CNTL realiza semináriu nasionál ho tema Profisionál no Reziliente, hodi selebra aniversáriu loron PNTL ba dala 24 iha tinan ne'e. Semináriu nasionál ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro Dili, kuarta-feira loron 20 fulan Marsu tinan ne'e. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, semináriu ida-ne'e hala'o atu eleva no avalia progresu ne'ebé PNTL iha, hodi konsolida iha tinan hirak nia laran, ao mesmo tempo identifika mós preokupasaun no dezafiu hirak ne'ebé PNTL hasoru, inklui perspetiva no mellora solusaun di'ak iha futuru. Iha aniversáriu PNTL tinan ne'e, komandu tenta identifika dezafiu balun ne'ebé PNTL hasoru, hanesan rekursu umanu, ekipamentu no seluk tan, ne'ebé afeta diretamente no difikulta movimentu servisu polísia nian. Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé ita sei festeja iha próximu dia 27 de março. Semináriu ida-ne'e hala'o hodi eleva importánsia ida iha medida ida permite avalia progresu ne'ebé PNTL iha hodi konsolida iha tinan hirak nia laran, ao mesmo tempo identifika preokupasaun no dezafiu sira ohin loron no perspetiva ida hodi buka mellora solusaun ba ita iha futuru. Tanba ne'e, atu komesa hakarak agradese prezensa hotu-hotu nian iha eventu importante ida-ne'e, no firme hodi sai husi fatin ida-ne'e ho vizaun ida mais konsolida ba ita-nia polísia, ho esperansa katak futuru ba povu rai ida-ne'e tenke garante pás no estabilidade. Iha ha'u-nia intervensaun ida-ne'e sei halo esensialmente realiza abordajen haat, maka hanesan tuirmai. Sei tenta identifika dezafiu balun ne'ebé PNTL haree internamente, maka hanesan rekursus umanus, ekipamentu no kestaun sira seluk ne'ebé afeta diretamente no difikulta ba iha kumprimentu misaun polísia nian. Sei aprezenta mós ha'u-nia preokupasaun kona-ba konjuntura esterna PNTL no ita-nia rai ida-ne'e, hanesan forma ida indiretamente bele mós afeta ba iha kumprimentu polísia nia misaun. Ikusliu, sei konklui ho rezultadu balun ne'ebé ita alkansa ona depois de primeira anu husi ami-nia mandatu no aprezenta solusaun sira ne'ebé posivel ba difikuldade sira ne'ebé identifika. Kuaze tinan 24, dezde tinan 2000, husi grupu primeiru Polísia Joven na'in 50 termina ninia formasaun ne'ebé mai husi PNTL. Iha tinan hirak ne'e, polísia adapta ona evolusaun husi sosiedade no konsolida ninia pozisaun hanesan ajente produtór seguransa. Enfrenta mós períodu balun ne'ebé instabilidade dala ruma efetivamente grave, hanesan krize 2006, no akontesimentu sira seluk tuirmai, maibé konsege hatudu reziliénsia ne'ebé di'ak tebes no vontade hodi serví ita-nia povu. PNTL konsege ultrapasa obstákulu hirak ne'e no ohin loron ho koezaun ida permite kumpre misaun sira ne'e fó sai tuir Lei Orgánika Polísia Nasionál Timor-Leste. Oradór sira iha semináriu nasionál ne'e maka Prezidente TLPDP, Ministériu Defeza, Prezidente Komisaun Organizadora ba aniversáriu PNTL ba dala 24, Reitór UNTL, komandante munisípiu sira, membru PNTL, inklui estudante UNTL ho UNPAZ. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.